Ya, namanya juga manusia, Kai, nggak luput dari kesalahan. Bang, lupa itu sekali dua kali. Ente tiap hari. Kemarin aja ada orang pesen martabak. Eh, ente kirimin marfuah. Ya nggak salah, Bang, orderan ente di-cancelin mulu. Yaudah gini nih, ente ane kasih kerjaan. Beneran, Cang? Alhamdulillah. Ente bisa kirim apa aja kan? Bisa, Cang. Bisa kirim paket, kirim makanan, kirim kambing kurban juga bisa, Cang. Mantep deh kalau gitu dah. Yaudah, Cang, mana sih ini, Cang? Yang mau dikirim? Yang bilang mau kirim barang itu siapa? Ane mau kirim doa. Ah, lemes lagi nih, Cang, Cang. Eh, Cang, kira-kira nih ya, kekurangan dia apa tuh? Ya kekurangan dia mau disebutin 2 minggu juga nggak bakal habis-habis. Padahal tuh sepatu udah cakep mereknya, Compress. Ente sebelum narik udah mandi apa belum? Tadinya ini mau mandi, eh pas ngaca masih cakep. Oh, udah, ini jadi mandi deh. Sambal, sambal.